No yog tej tug fab laib no. Me ntxhais, koj tus laib lawm. Nyob zoo na, peb tuaj nuv ntses hnub no coj coob tas tas na. Muaj a has thiab khawb kab cua nab. Pais nuv Fob mus txiav pas khob. Na, peb caij lub tsheb no tuaj puv nkaus hauv dab tsheb thiab hauv tsheb puv nkaus na. Peb ua movie tau tsheej xyoo no, hnub no coj cov hluas no tuaj ua si na. Peb hnub no peb tuaj ua si nkaus nkaus xwb na. Tuaj nuv ntses nkaus xwb. Peb nuv hauv lub pas loj loj hauv no na ib tsoom phooj ywg na. No na, lub pas no mas nuv maj tiag tiag na. Peb mus nyob tim twg tim no los? Los yog xoo tom no na? Peb nyob tim xwb tim yom, peb nyob tom tod, thaum ntawd peb tuaj peb nyob peb lub tuj puag tom no, plaub lub tuj tom no nws mag kawg. Nyob zoo me tub Tsheej Yim. Es kuv thaij koj es koj tuav dab tsi thiab? Los, es koj tuaj dab tsi no na? Los, zoo siab tau sib ntsib os. Peb yog tij yog ib pab tuaj tseem hais li ntawd tiag yog tsis nyob qab. No na, kuv qhia nej tias nej twb tsis nqa mov ces tsis tau mov noj na, hnub no kuv ntim mov. Npaj siab na, npaj siab peb yuav mus nuv ntses rau nej saib tias seb leej twg yog tus xub nuv tau ntses ua ntej tshaj plaws no na. No na, peb tab tom tuaj mus ob lub pas dej hauv no na, peb tuaj nuv yog lub pas dej no na. Ob hnub no dej loj loj lawm, dej puv puv lawm, seb nuv puas tau na. Ob hnub i mas peb tuaj mas nyuam qhuav cuam kiag mus xwb mas ntses twb chua chua mas chua kiag mas muaj siab tshaj plaws li os lawm. Peb los nyob tim cov tuj sab tim no nuv na. Saib seb leej twg yuav yog tus xub nuv tau na. Ua zoo hiab tom nej na. Dag xwb. Ntsuav lub twg los tau. Ha. Lub twg los tau na, lub twg los tau na. Ntshe tsis tshua muaj neeg tuaj ho. Mus lub pem ko los tau, hnub ib peb tuaj, thaum ntawd peb tuaj peb tuaj nyob lub no, tiam sis lawv rau rau khoom pawg lug a. Pais li, pais li, pais hauv ko li. Tsis yog, mus hauv lub no los mas. Tau tag nrho peb nyob no xwb. Nej mus nyob tid nej npev ne. Qhov twg los yeej tau tag nrho. Ib lub ntses 20 phav na. Tab tom ua. Muaj muaj yoov es tej no es hav xab xwb ne. No yog peb cov kab cua nab peb nuv ntses. Nkawd nrua hnub no koj tsis ntshai koj zov kuv tus me nyuam koj xwb lauj. Muaj tshav cuav me ntxhais. Peb tom nuv ntag. Hnub no tuaj mus nuv ntses lom zem tas tas. Txhob rhiab rhiab mas cua nab na. Coj nej mus saib seb laib tsawg tus lawm. Cua nab thiaj mag puas yog? Tus laib, laib nto lawm. Loj thiab. Nuv tsuag tsuag. Ces neb tsis nqa los? Laib ib tug thiab los? Tau me, tau me. 20 txhiab. Laib kiag ib tug thiab. Zoo, chob tes. Nkag tob yog koj rub kiag txoj xov tawm los puas laib? Tsis tu. Cua nab xwb mas lub caij no tsis nyuaj li na. Khawb ntawm tej hav zoov ntawd xwb los pawg lug li. Ib sij ib tug xwb os. Laib ib tug loj kawg. Sab tid laib ib tug thiab. Ua zoo na, txhob ua poob na. Daws tau, tau ob tug hauv no na. Muab hau npog kiag. Cua nab no zoo dua. Twb tsis tau li qhov laib os. Laib ib tug xwb. Hnub no ces, oh my God, my God, my God, my God, kuv tus pa. Kuv tus pa rau kuv. Dab tsi na? Zov tawj na. Zov tawj los? Tawj txhob mus ub mus no na. Koj ua viav vias. Siab, coj phob tus me no mus ua viav vias na. Neb nuv puas laib na? Neb nuv cua nab los yog neb nuv? Cua nab twb tag ne. Tseem nyob hauv no. Chob li koj ntses cov no. Ntawm no yog cov pas ntses peb tuaj nuv na, lawv nyob sab tim no. Nyuam qhuav laib tus no yog thawj tug puas yog? Thib ob a. Neb lub kub ne. Poob hauv. Cov cua nab no na, cov nuv na. Sib xeem nuv ntses na, hnub no yog Tseej Yim los tsis chwv txog tus laib los. Kuv tam sim no ces yog hnub no kuv tsis laib kuv poob npias rau Tseej Yim. Rov qab kho rau kom npev txhob tshwm xwb ces tau lawm. Cas tsis muab tso rau. No yog thawj tug fab laib no. Ua zoo dej pawv thiab. Mas tsij nqa los pem no tso. Tam sim no kuv laib tug lawm, kuv tsis poob npias. Tseem yuav hais tias seb twg laib ntau laib tsawg ho. Peb Suav, nyias Suav nyias leej twg laib ntau dhau los mag nplua, ho leej twg laib tsawg dhau los mag nplua. Los na koj muab coj mus cia qhov twg no los na? Puag tid. Daws ntses es mam nqa ntses mus xwb mas. Yuav muab las ntsev ces yuav ci ha. sis mas nws tsis tuag ces nws nti nti. Tsis los, ntses nti tug koj na. Ntxuav tawj, ntxuav tej. Ntxuav. Laib os pais. Ib me pliag ci nco mam li thaij nej saib na. Saib pab no nuv na. Pab no mas qw, pab no ces yog pab qw tshaj plaws na. Muab los, muab los kuv ua rau koj. Laiv ib tug na, tus av me me aiv no, hnav tsho daj no laiv ib tug na. Ua yau, tsuag tsuag. Tsuag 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 tsuag. Xiab koj twb laiv ib tug los me ntxhais? Tus hauv. Ab xiab laiv los? Txav los pem no. Me ntxhais koj tus laiv lawm? Ntxim siab laiv lawm. Me ntxhais tag los tom no me mom, los tom no, los tom me no. Ye, ntxim siab laiv ib tug lauj. Saib cov tom no na, nej sim saib cov tom no na. Ua yog, nej sim saib saib laiv yam zaws laiv yam zaws. Wb tsis npem rov qab sib khaub rau na. Ntxim siab, ntxim siab rov qab laiv lawm. Ntxim siab rov qab laiv lawm, ye, Maiv Lis laiv thiab lauj. Maiv Lis, Maiv Lis, Maiv Lis, Maiv Lis, Maiv Lis, Maiv Lis. Koob tsom tsis ncaj li os. Nej sim saib cov tom no thiab lawm, muaj siab tiag tiag li os lawm. Puas muaj qhov chaw nuv ntses mag mus no na, nej puas paub tias nyob qhov twg na? Nej puas paub hais tias nuv ntses mag tshaj plaws li na? Leej twg xav tuaj nuv ntses, tim toj na, tim toj peb coj tuaj ces tuaj li peb li. Chob cua nab los? Tsis muaj siab chob cua nab li thiab. Tsis tshua tau thiab. Twb noj tag ib co, tab sis tshuav ib co no. Noj tag cov no mas mus tsev. 5 lus nkaus na peb ci no na. Tseem ntxov ntxov ib me chim mas mus txog tsev los tsis paub nyob thiab. Fab tsis yeej fab xiam na. Ces Fab yuav las npias no liab peb thiab. Ua tsaug rau tus liab npias thiab. Ces yus tseem liab npias thiab yus tseem tau ci ntses thiab si os. Thab mab das mas lwm tus los ci tab sis mas Fab tias Fab tes cais tes thij mus ni. Peb yaum xwb os tab sis mas Fab yog tus npaum li kas tes thij os. Hnub no mim nquag tas tas thiab ne, tab sis mas mim paub tias kuv yuav thaij no mim nquag xwb os. Rau qhov mim twb xav yuav txiv thiab tab sis mas xaiv dhau no ces kuj tsis ncaj tus nws nyiam li no kav liam. Ob plaub, ob plaub, peb 10 leej lawm Npias. Los nkaus Npias. Nej tus ntses poob os. Au yau. Npaj no Tsheej Yim hais tsis haus los mas. Tsheej Yim koj puas haus? Kuv twb tsis nuv na, koj tsum xav tias kuv twb tsis nuv na, es kuv kom neb sib twv na. Los, txiv nruas haus npias. Los haus npias na. Ha? Tsawg puas tau los lawm? Ua cas ho muab pov tseg lawm na? Tus no ua si xwb tsum lawm, lwm hnub lawv cov ntses tuag tas. Peb tsis kov ntses ib hnub no. Lawv twb caum lawv tsis pom peb qab.